Nos a hiba e preocupacionnan cu nos a tende di nos achterban, dus mas tanto e businesses na Aruba, tur e negoshinan, tambe loke nos a haya di feedback den nos surveys nan, cu nos tin un par pa aña, y tambe con nan andando cu gobierno, cu nos tin regularmente reunionnan cu nan. Dus ja, tin cosnan cu tin preocupacion, nos ke wak con nan ta wordo gefixt y kico e prioridadnan di nos ta y kico e prioridadnan di nan ta. Sa tin hopi punto, un ta labor shortage, pero eseynan ta cosnan cu nos tin cu werk uit den detaye, nos tin hopi subpoints. Anto ja, den e proximo meetings nan, reunionnan, nos ta bay check ta con nos por yuda otro pa hiba Aruba dilanti. Well, nos ta optimista pa futuro, pero ta tuma dos banda. Dus nos sa kico nos hendenan kier, kico negoshinan ta anhela, kico nan ta wak cu ta struikelblokken, y eseynan ta conan cu nos ta spera cu gobierno por atende.